Kanagumba Karana, social media da Meitei Pangal Singbu Lana Uhanaba Amade, issue divert Townaba Hodariba as a Kudakta Lipio. Meitei Pangal Singbu Lana Uhanaba, social media, the Sandokliba Singi Mathakta, Akanba Thabak Paikhatpa Houragani Haina, United Manipuri Pangal Committee, Umpc spokesperson, Rias Ahmad Thabak na Fondorle. Wafam basing ngasi Manipur Press Club ke Kaubru Hall da Pangthokpa Paugumi from Amada Fondok Laduna, Mahakna Mathakta na Hai, Chahi ama helaklaba irang ngasi su loisinba ngamdana leite. Hauzik lamdam masida thokliba irang ase mahosagi fibamda hanjilaknaba honabiyo. Thokliba irang ngasi matangda UMPC na Delhi da chatuna mari leinaba singda takshin khiban leite. Asigumba fibam asida kanagumba kharana thokliba irang ase nathainaba manba maongda social media da Meitei Pangal Singbu yamna lana uhanba yaba post thagalakpa comment pirakpa like tawrakpa kaya thengnare. Masi UMPC na akan mongda condemn tawi. Asigumba Thabak sing asi Kudakta Lipiyo, Hiram Masig Batangda cybercrime yauna, Mari Lainaba sing the Wakatuna, Asigumba Thawong sing Chatariba sing Mathakta, Matik Java action Lokanaba Panagane. Loina na drug Mayokta Akanba Thabak sing Lokalagani Haina, Magna Makatake. May tang mga nomaizing numit asidagi Manipur ki praja sinda public domain da UMPC na hanadagi court directly ba si he na kansin ba mawang da court na raga haiba hiram masida chen na mioi sing imung manung amadi haiba mioi sing madugi fake account bai ba natragana account adu da chen ni ba ba social media ki account singi mioi sing adu da sab cha ba matik cha ba koi gi ain yoi ba tandi sing pi na ba ki khongjang yam kan na sang silani